imbad na oras yung manen papagayam, itarogon daw ay kaya tintay mandingged. Tituloy iti may samanen na pakasaritan, nga ingkam na pili ay tampok dito ilaeng channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Papanam, panyang. Ay, wa madam. Inak ko maagpa doktor. Ha! Saan man atila ipampambar mo? Anya ko mati ipadoktor mo? Ha! Agpanateng kalaeng mat? Nakasarsaran ka kamat? Ay, madam. Kasapulak ti pruweba numapan ka agpadoktor panyang. Adda maipakitam a pruweba. Ay, kwa. Saan ngamin nga agim imbag to'y panatan ko, madam? Ay, kan pasaray ag sakit-sakit ngamin ti sikat ko. Ha! O sige, palubusan ka. Ngam siguraduam laang nga awan laok na abulakbol dayta. Awan, madam. Ala, agawaam nga rod ti masibat. Tapno makasubli ka matla adagos. Tani, nagado ti trabaho dito'y mansyon. Kuyugan ka nagpa-doktor pa niya. Day off ko itakay. Ay, saanan. Kabaalak day ti malyong. Makawayasak. Apay pa niya ngay nawaw. Kanya ti sakit mo. Awan? Gagangay la sakit ti sikat kan to'y panatan ko, malyaw. Diyan pa'y sungamin apan niya ngay nawaw. Agayim ta. Iso adi ka kumamot agilimod kanya ka ay nawaw. Awan mo ti ilimlimod ko kan ka. Apay nga rod anagado ti resita ti doktor nga agas mo ngay ay nawaw. Kunam nga agas mo dagi jay resita nga indulin mo ay nawaw. Diyak nga min maawatan noon niya nga agas dagi jay kay. Kan ultimo tinagan anak kasurat iti day jay resita. Diyak maawatan ti surat ti doktor ay nawaw. Ay na, gagangay lang nga agas dagi jay. Apay nga rod anagadugay ay nawaw. Malyong, di mon pa kariribukan dayta. Vitamina, ti daduma. Sige, mapanakaw na. Pimanaw ay. Ay, nawaw. Ay, tangi day off ko ita. Rumwalak. Ta surutek man itilimot ni Panyang. Napatagmatan ni Panyang kanya. Tagayam ko kit nga raw. Ay, isuasurutat. Amuat noan niya talaga ti mapaspasamak kinkwana ay nawaw. Thank you, Lord. Makaurunong matlaangan. Malaksid iti panagkantak iti rabi eh. Maglako ak iti balot iti aldaw. Idulin ko dagito'y akwartak. Masapol ang makaurnungak. Tapno adda pagkasarmikin ni Anaya. Ti kayat ko. Agtaod amis mo kanyak ti gastusin mi para iti kalay sa amin to. Monreng? Nakalukat dayta, Anaya? Inak at trabaho na. Ituloy mo ti maturog. Tanapuyat ka nagapo igibar idirabi eh. Ha? Ay, iwan? Madamdaman ton, Anaya? Aginanaka na yung bag, ha? Tanga ipilit mo tag trabaho. Sige, palubusan ka. Yung pangaasim ta aginanaka no itikas ti nga aldaw, ha? Maturog ka. Tapno masubot mo ti puyat mo. Okay? Uwan, Anaya? Sige, mapanakon. Bye. Aganad ka iti irurar mo inton manam, ha? Uwan, Anaya? Aganad kamat, ah? Thanks. O sige, mapanakon. Anaya? Oh, ada ibaga mo, Ray. I love you, Anaya. I love you too, Monray. Bye. Bye. Tinasayangat. Agrubatak matan. Tain nakitaan di may sabay at trabaho nga paplayak. Isarak na kano ti kabarbaro agayem ko.
Malamad lang amin ti panaglakok iti balot. Kat, at dapay oras ko iti agsapa. Iso ajak sayangan ti oras ko. Masapol nagtrabaho ak. Ta isupay ti matgadak. Jak ti bagbaga kada tatamalyong. Kan anaya ti aramida. Tajak kayat alap dandak. Italaang mat nga agilimadak. Tano makaorno nga. May kalay sakton ni anaya. Kat, sorry akton kadakwada. Gapo iti panagilimlimad ko. At titibayad ko ading ay nawaw. Dayahin ni Panyang. Kunana a doktor ti papanan na. Awan mo't makita ka klinik dito. Ay, imo nag iti daya kalsada. Suruta ka dagaw sa inawaw. Katingak, tamangan no may trayan nak. Nakarupwat ka, Matariela. Apa na? Aqua, ada pag nami kadagiti amigak. Ag-relax kami man mo. Sige, saan ka alapta? Takarbang mat agrelak, sagpaminsan. Basta sana ka na yun, ha? Oh, mabit lang, tekan kay di kwarta. Adto eh. Roko, sweetie pie. Talaga ka di nga awanan ti karbangak amang higam kadagiti ATM cards kan bank book ta. Ariela, dakkel ti karbangam ka dakijay. Kaya't kulatag sigurado. Siyempre, noda kanya. May karik nga awan ti pakaan-anwan dakijay. Agtalag ka kumakanyak, Ariela. Sweetie pie. Alam mo dito ang kwarta, Ariela. Dahil ka matagaliwaksay. Tapno saan ka maburyong dito yung mansyon. Madanaganak, iha. Anya manan ti pakadanagan nyo aya, mami. Sigurado akapong tutnak manan ni Roko. Numamwan na tinaramid ta. Pagsasawan nak tumanan, ni agkakasakit. Mami, kas iti kanayon ko nga ibaga kada kayo. Awan ti karbangan ni Mang Roko ang mga ramid iti kasta kada kayo. Kukwayo amin a negosyo yo. Awan pakibiyangan na, no anya ti pangaramatan nyo iti birok dagiti negosyo yo. Anjali. Relax, mami. Siyak ti makamo kada kayo. Apay, ni kadilaan Mang Roko ti adda karbangan na amang isugal iti kwartayo. Ha! Dakdak kan ti karbangan, mami. Sa dino ngayon ti tinurong ni Panyang. Jakmet na si putalan. Ay, nagsupli-supli at pa yan iti nakakita-kitay. Awan mo tayo ay nawaw. Jakmet nakitan. Nagpukaw mo tayo. Akas lakasok ni Panyang. Ay, Papanamal yun. ay, nawaw. Panyang ay. Apay nga ka dito eh. Ikwa, yay! Sika, pangada ka dito eh. Kung naman doktor ti papanamay, nawaw. Kwa, nakasara ti klinik ti doktor ko. Baliwak ton ti umay. Ay, nawaw. Nagadayo mat dito yan, naayan ti klinik. Medyo adayon iti sintro dito eh. Ay, nawaw. Apay nga ka dito eh. Sinurot na kanya. Apay sinurot nak, magyaw. Ay, ikwa, yay! Ay, nawaw. Akwa. Kaya't kala ko maakuyugan. Kinamat ka pa niya, ay nawaw. Maalang rod, umay kan. Intagura yan iti pagluganan tataksi. Tagpasintrutan. Ay, nawaw. Ay, sige nga ron pa niya. Basta, paglalaw kag manan, dagiti imulak dito, kana ka. Una, kas iti sigod ulit tayo. Apay no ilasin ko dagiti dagdumanatan. Tapno saan nga aglalaw.
Sana mabalin ulit balik ko. Basta na niya tinaramid mo iti bangir atag. Isumit lang taramidom dito. Alawag, Huwag kanakan. di ka matanagan. Kukuam ti mapaglakwan ka dagiti bunga tinat. Yak pakibiyangan day. Sa balin tupay, tiitad ko ken ka kwarta. Sige nga Rod, kanakan. Sige nga rod ulit ay. Sana ko nga agpay. Aramidom ti trabaho. Magsinsingpad ka ulit agbalik ko, ha? Sigod mo, kanakan. Ngam, aguray ka. Apay no puro laangan agrintek ti imulak dito. Saan kun alaokan itinatag? Ulitag, nalang lang to day tamula numaballa itan itinatay. Iso nga gan anos ka kunak malay. Sige nga Rod, kanakan. Sika, ti matungpa. Ala, agsinatan diti plaza, malyong. Nikat, papanamngayay nawaw. Ako, adala mapang kugatangan. Ay kuyugan kan apan yang ay nawaw. Saanen? Takalpasan ang magatang ko day dyan. Adapay sa rakag at tao. Ha? Sige nga Rod, agawid ak mo ti jay balay. Sige, sumurot ako may ti panagawid mo. Adapay ngamin papanak. Sige, maminsan to na sumurot ka pa niya. Oh, iha! Napaado ti kwarta. Kung nagtuwad namin kan ka, mami. Apay, itulok yo aday jay lamang roko, ti mangin enjoy iti kwartayo. Uray da kayo mata. Sige, madamdamata pa'y nga agawid, iha. O sige, da kayo ti makam mo. Ngam tapno sa anak mo't ama boring. Ikandak mo't ay ti pagpunat. Sige, day talagayam. Wow! Ikan ka, Anjali, iha. Kanya ti kaya tasawon day ti Ariel. Apay ngayon nalam ti birok ti daduma negosyo. Nang ipanami ti kwart. Pasensya ka, Roko. Ngam adda na nga ramatak iti kwarta. Anya? Kasta ka dilatan Ariel? Mangiwayat kalatan iti adda nga di mo man la iyo man nga umuna kanya. Roko. No kasta matlagaya. Di na saysayat na og kanya-kanyatan, Ariel. Ha? Ane? Saan kumamat akasta? Ngam kasta ti kayat mo mapasamak. Saan? Pasensya kan iti naramid ko. Sorry, Roko. Saanan na maulit? Pag-asawa ta, Ariel. Di kayat ko. Noon niya tadda ka dat. Kukuwatan. Nung kasapulam ti kwarta, ibagam atay kan ka. Sana kasta di nak ikabkabilangan ni asawam. Yang kayat ti kasta. Sige. Promise, Roko. Saan na maulit? Agyaman ak no denggan na, Ariel. Di mo kumaliplipatan ti arapap. Ti arapap tangag paado iti kwarta. Isungag din ng gayta dua. Agyamanak, manipod ka na imton bigat. Mangrugi ako na dispatcher. Sapay la ko ma, tawan ti amok ang makakita kanyak iti pa nagdispatcher ko. Supay ti sweldok nga agdispatcher. Iso nga agano sa kon. Ay nawaw, anybody home? Ni Tata Maryong. Ala, naimbaglakit din ta nakasangpet akon. Umayan, Tata Maryong! Ay nawaw, ay, kumusta kan ba raw? Ay nawaw. Mayat mo, Tata. Ala, sumrak kayo ah. Ay nawaw, ay kung naglaki din nung nakaturog ka pa Monray. Ay, Sa anak ang makaturog, Tata. ay nawaw, ay kat maturog ka Bawyem, ti puyat mo iti rinabi eh. Madamdaman ton, Tata Malyong. Ngam, apay ngay, akas laki mutong kamatan Monray ba raw? Ha? Eh, saan man Tata? Saan man, barok? Kimutong ka talaga ay nawaw. Di kan samot mang manganan Monray.
Mga anak mo, Tata Malyong? Ang mga no di mo kabailan tagpuyat mo ray ay nawaw. Kabaalak, Tata. Naandura kiti puyat. Nairawa makon, Tata. Ay nawaw, kita am aparok. No, marigatan ka. Di mo pilitin tibagay, wen? Basta, kabaalak, Tata Malyong. Sanda ka pa kadanagan. Napigsa. Lima pay nga Upper Hermosa ditoy. Lima pay, Upper Hermosa. Ay, dita may sa Egypt Lower Hermosa. Talo pay dita. Upper ditoy apo, Upper. Ay, ni kakapsat. Pakidendenan nyo ane. Oh, adapay duwa. Adwa laengan, Upper Hermosa, mapanen. Ay, idenden nyo ba si Tapo tanong makatugaw da ha? Upper ditoy, dualangan, mapanan. Papananta ko ng panyangay, nawaw. Malyong, adda ngamin na ibaga ni Monre kanyak ide. Kaya't nakano asok nalan ti kaso day di papana. Ha? Iso ano kayat mo? Kuyugan ta ni Monre. Ay katuan Tay talaga yam. Sige, kuyugin ta ni Monray, panyang. Ay, maasyanak ba't ngamin ka ni Monre? Tauray la nakasangit ang nakalagip iti day di amana. Kat, nagkariak mo't atulungan ta maipapan iti day ta. Sige, ay nawaw. Hindi pala pang panunutak tay ta panyang. Mangal alak lang amin iti timing. Inton bigat, rumwar dagiti amo ta. At dapag nada, gundawayan tamot ti rumwar. Uwen, ang magpakada talagta Uray maong tantan, tinapatag. Agpakada ta, tapno awan ti pakadakdaksan ta ay nawaw. Wan, iso asapaan ta tagreeng. Talapasan ta amin at trabaho ta dito mansyon sa tarumwar. Uwen, tapno masapa ta rumwan. Kahit makaawid tamot lay tinasapa pa niya. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ape, anasapa ka nagriing Monre? Wen ta nagluto ak anaya. Mangantan ta nakaluto akon. Yak namin kayat amabisinan ka ama pa nagtrabaho. Nakadungdung mo ka talaga Monre. Pagyamanak dagita nga effort mo para kanya. Ngam kita kumamot ti bagihim. Awanan ti inanam. Basit lang arudan ti turog mo. Taparbangonan no sumangsangpat ka. Sa ita, si kapila ti agluto iti pagarmusaran ta. Trabahok daytan Monre. Okay? Saan? Basta kayat ka pagserbihan, anaya. Sika at talaga. Ala, agar mo sartan, anaya. Tapanan ni anaya. Ha? Agrubuatak matan, ta sumarakak manan iti trabaho kas dispatcher. Tenton malam, aglako ak manan iti balot. Kat numalpasak nga aglako iti balot, sumaragak manan ijebar. Agsukat ako na. Apay nga Kasla maulawak matan. Labanak tayo ito eh. Sana mabalim na aglanganak iti trabaho. Agtugawak bit. Aday ta. Awanan. Anyamat da dyan nga ulawan. Sino day ta? Kami, barok. Lukatan da ito'y. Kaswak ni Nana mapanyang ay nawaw. Umayan, tata.
Sa anak pa'y kumaarumwar ita? Nana? Tata? Apay, adda ka diaramidam, when no papanam, barok, ay nawaw. Wah? Awan mo trabahom ita, saan aya? Alan, Barok, rumwar tayo. Kakakaiso na nakarwar kami kanitatam amalyong. Amangan na awan tunti oras mi amang kuyog kan ka. Wen, barok, ay nawaw. Kan, para iti amam da ito'y apag natayaw. Sige nga, Rod. Kumuyog kada kayo. Nana Panyang, Tata Malyong. Abis ng bayak man pailaang dito ilay. Pangururayak ito oras. Ay, inak to ag-relax. Inton malmalan. Sarado pailaang ti pag-iinuman ita. Ay, tugtugawak pailaang dito. Hoy! Tumartong kayo! Ay, sos! Pulis! Ada kamkamatin ka! Ay, sos! Day, apay nga ta kamkamatin na nagijay. Alam mo, nak? Ha? Sino ka? Ha? Sika? Sika ni Cleopatra? Sana ya? Please, tulungan na po, ma. Oh my God! Darasam! Kumana ta dito yan! Sa labayan, nak! Darasam! Wow. Sige. Ngam, di mo't sika tayo nang itaray iti kwartak iday. Intaray mo ti kwartak. Kwa, madamdaman to, napagsaritaan tada ita. Basta pumano tan dito'y, ilamang nak, pogi. Ha? Pugay! Uwan sige. Umay ka nga rudan. Apayakam kamatin da kayo ayak, dagiti pulis. Ay, saan asyak? Nairamraman na laang. Na, Italaan ang amok dagijay at tao. Drug addict gayam dagijay. asas. Ang sa anak ka drug addict. Nairamraman na laang. Anya? Kal, nangipanam nga ron iti kwarta, ngayon taray mo, Cleopatra. Si Kamat, malagip mo pa laang dayjay. Nabaybayagat dayjay. Lipa temon. Na, Apay, pabayadan pa laang aya? Kasla saan tamot nga agayo? ay, nagre-gatak dahi dyan, akwarta. Si Kamat, bayadak laangan iti agak. Ha? Ay, nagmayatan Cleopatra. Ay, maminsan mampay. Mamitlupay, ah? Mayat ah. Ay, mabang-ara na Cleopatra. O anya, nakabayad akon, ha? Awan utang kon, ha? Ay, awanag. Bayamon na yan. Lipati mo ang Cleopatra. Ala, inta nga ron agmeriendan, kalpasan na, inta agsya. Ay, sige. Kaya ko na ita, Cleopatra. Kaya kau! Anya ka matin? No tulagan. Saan kumamata kasta, amigo? Basta umayak di tayo tamat lain. Iti nagkid daw ka, na itad matadagos kan ka. Doon maminsan, jak kayatan ti utang. Ti kayat ko, itad madagos ti kwarta. Basta umayak di ta. Sana siyak tiluklok web. Bye. Roko, papalang. At importante nga si Gaswell. At nasaragag ka tao. Anya, May papanday ito iti negosyo. Sige, hinakot. rumwar manan ni Roko. Rumwarak mo. Gondawayak ti iruruar na. Diyak kaya tagpulkok latan di ti mansyon. Ikuyog ko ni Angel. Talaga na adik ka di pagpapananta, mami. Saan mat? Ngam kas labirukan matan ti bagig.
Nangruna kat kwarta ti pagsasaritaan iti daytoy. Kasta ati kayat ko, mami. Ag-relax kayo, mat. Deyo itulok nila ang mangroko ti mangen enjoy iti kwartayo. Kitaan nyo, saan na kayo nga ibibiyang iti anyaman na pagnana? No agdamag kayo, negosyo lang ti bagbagana. Adi namat nga rod i-detalye no anya ang negosyo dayjay. O ala, bye-bye amon, Angeli. Titan pagsaritaan ni Dadim. Ew! Ah. Di man ibagbaga ti kasta. Makaparukit aganggan. Yaki! Akat isumot at talaga ti may kadwa nga amo. Ay, tiyak mairusok, mami. Please, di yun baliksan dayta. Please, mami! Panyang, Munray. Papayakas jay. Kapod na ang empablatter ni Madam Ariel at ti kaso dahi ti Sir Luis itaw. Binaybayan naman ay nawaw. Tata Malyong, maamon tayo ka din no asino tinang patay kin ni Papa? Ay, saan pa'y Munray ay nawaw? Ay, Panyang. Nangagmumatim pagkat ti pulis itay. Napaypay antikaso dahi ti Sir Luis itaw. Iti empablatter ni Madam Ariel saan na kanon niya in follow-up ti kasaw ay nawaw. Pahinga yakas jay, Panyang. Panyang, idengdengin na. Apa anak kau luli magkawitain, Panyang? Uwan. Dengdengan ka, Malyong. Binaybayan ni Mama ti kaso day di Papa? Kasta ka di, Tata Malyong? Ay, huwan Kasla kastan Munray, baraw. Ay, nawaw. Malyong, ituluntan ni Monre ije balayaw. Kalpasan na, agdiretso tamagtan nga agawid ije mansyon. Huwan Panyang, ay, nawaw. Di ka madanagan Monre, barok. Tulungan da ka iti daytoy. Basta makikooperate ka kada kami akan ni Tatam Amalyaong. Wine? Wen, Nana Panyang. Dayayan ti taksian nagluganan da Tata Malyong kan Nana Panyang. Pimanawan. Mapanak mati nagtrabaho. Diyak kayat nga ibaga kadakwada ti panagtrab-trabaho kiti aldaw. Ta sigurado alap dandak. Makatorturo gak. Labanak da ito yatuglip ko. Isupay ti oras ko nagtrabaho. Kasla kayat ko ti agid da. Uno agina na. Saanin? Ikarigatak kiti lata ti agtrabaho. Saan ko asayangan ti oras ko agtrabaho? Tapno makaurno nga adagos. Agawid ako na. Tanakalako akmatin itilako kabalot. Ay, kasla makapanpan na tangakpay. Hala, magtudumatan. Ay, sabay, awan paglinungak dito'y. Agtaraya ko, naging gaijay balay, daanaya. Parbangon mo't kaya man. Ay, agtutudo pa'y lagayam. Ni Munray, si umangpat nga tan. Inakitaan iti silag na. Ni Munray day Munray! Munray! Lukataklatan day ito. Munray, ako yan. Anyat mapaspasamakan ka. Malaminak, anaya. Anya, dapat-dapan ka man. Nabara ka, Munray. Nasakit ti ulog. Kan maulawak ka bumangon. Kabalak ta ito'y anaya.
Di na pakadanagan. Ang tinasayaan, ipankalaangan di ospital, Monray. Agtutudo, anaya. Saanan? Agtumarak langan iti para gurigor. Monray. Basta tiyak kaya timapan iti Doktor Anaya. Please, kasyan na ko, ma. Aging bagag tumadlaan. Please, Anaya. Please. Sige, mabait lang nga ron ta mga laak iti tumaram nga agas iti kabinet. Mabait lang, ha? Monray, ano nga aldawon day tawiyak mo? Hindi ka matlaging bagan. Iso pa nagkunak. Nasaysaya at no agpa-check up kan. Kuyugan ka. Saan? Saan? Tiyak kaya't, Anaya. Kandi kamot ngamin agina na kunak adi ka pala sumrek iti trabaho. Ngam agpilit ka matlata. Anaya? Iso at least, siyak pumamat tipat gam ita mo, Andre. Pinatgak aminan akayat mo. Iso nga ita, siyak matagkid daw. Kat pang nga asim tapat ganak ko, Monre. Makanta iti doktor. Anaya? Makaamo ka no gumura ka kanyak. Basta siyak ti matungpal ita. Mayat ka manwan no saan, masapul nga ipadoktor ka. Saan, Anaya? Amangan no makita da. Makita dati, anya. Anya ti kayat mo asawan, Monre. Amangan no makita ti Doktor Tibukol dito'y tengad ko. Amangan no sugatan da ito'y. Bukol? Anya bukol? Anaya? Sorry ha. No ita lang ibagak ta ito'y kan ka. Sorry no nagilimadakan ka. Da ito'y oh. Ari ka po. At ang agpay subukol iti tangad mo, Monray. Kaano pa'y dayta? Nabayagan da ito'y Anaya. Diyak laim bagbaga. Tanagbutangak iti imbaga ni Mama. Numaamuan ka no ti doktor da ito'y. Sigurado asugatan da ti tangad ko. Mabutangak, Anaya. Anya? Iso please. Saan ta ko man amapan ni ti Doktor Anaya? Please. Monray, nasaysaya at no maipakita iti doktor dayta. Diyak kaya Tanaya. Saan ang mabalin? Siyak ti matungpal ita, Monray. Masapul ang maipadoktor ka. Anaya. Monray, napatag ka unay kanya. Iso please, danggan na. Okay? Para iti pagsaya atam ti aramidan ta. Talo mabaybay am da ita. Ang mga no nakarkaro ang makapadakas kan ka. Iso ang mapanta iti doktor. Okay? Anaya. Di mo panunutan ti imbaga ni mamam kan ka. Mas amo dagiti doktor ti aramidan dangam ni mamam. Iso danggan na kuma. Anaya. Iso ang mapantag pa doktor, Juan. Uwan. Anaya. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ay nawaw panyang. Imawag tanak kao. At daday ti klinika ti doktor. Ha? Apay malyong? Agpa-check up ka no ni Monray ay nawaw. Anya? Apay? Anyat marik nana? Aguyik ka no ni Monray ay nawaw. Nabaybayag ka nun day nga uyik na. Saan niya gim imbagay nawaw. Anya? Agad adda ka di kwartada? Adda gastusan da paggatang iti agas na. Adda panyagay nawaw. Awagam ta anak mo Tano adda trabaho na. Agpresenta ak amang kuyog ka ni Monray Malyong. Ay nawaw. Ay baybayamon. Iki di trabaho ta dito mansyon tinto na rin tapanyang. Nakapakadamat siguro na anaya iti trabaho na. Nawaw. Ipaganamot lang no talaga nga awan mangkuyog kin ni Monray. Malyong. Kayan ayat nan ni Monray. Iso ak concern mo't ijaw aware ka way nawaw.
Amo ni anaya teraramidin na panyang. Pogi, agawid ako maijay lugar mi. Ngam awan mat kwarta. Pagawidam aya, Cleopatra. Ijay lugar mi nga rod. Ada yung ati lugar mi ditoy, baal. Kaya't mo, taitulod ka, Cleopatra. Ha? Sigurado ka? Ang ada yung ijay lugar mi. Aglugan ta iti barko. Wen, saan a problema tayo ta? Itulog ka, Cleopatra. Dooray ang eroplano ta. Ayos lang ta. Ay, saanan? Na. Mabanog ka laang. Bumulo na laangan iti pagpliitik, bal. Na, ay, wina. Ngam, iti may sa kondisyon, Cleopatra. Ha? Anya a kondisyon? Sumuro ta. Taitulod ka. Dooray saan mo nabayaran to ta nga mapag-playtime. Ah? Sure ka? Nakunam nga itulod nak? Adakan ka dayta, bal? Nakamulakan ulitag. Masayat. Pandayam tin mulam ha. Asikasum anayim bag. Di mo pampanawan. Di ka matanagan. At lang dito. Ang sipsipuga ka na ka. Masayat nga rin no kasta. Umata doon tibayar ko kadagiti mulat ta ulitag. Iso alalay ngam ti agmula. Wan? Di ka matanagan. Sige ka na ka. Taituloy ko ang sibaw. Bye! Bye ulitag. Talaga sana na malapdan ti panagbaktan ko. Napintas gayam da ito yapanggadan. Mabalin ko dito makdari ti bukod ko asaka. Ngam, timing laeng. Saan pa'y nga ita? Kaputado pa iti kayat ko nga'y patungpal, iti sidong ni Ariela. Kurt, kumusta ti check up ni Monray, anaya? Ay, nawaw. Tatang, masapul ang maasikaso na imbag ti marikrik na ni Monray ita. Ah, anyat kahit mo asawain, anaya? Nagilimad ni Monray kada tayo, tatang. Ay, nawaw. Anyat limod na anak ka? Ti sitwasyon ti salon at na, tatang. Di na imbagbaga ti may papan iti nagtubo a bukol iti karabukob na. Ay, nawaw. Isa dino tayo na. Kasaritak man ni Monray, anak ka. Sorry, Tata Malyong. Saan lahat ti maipapan iti salon at mao ti inlimod mo baraok? Pati gayam ti panagtrabahom iti aldaw. Mala. Saan kan akayat si Tiren, baraok? Basta manipod itay, nawaw. Di ka pala sumbrek iti trabahom, ah? Tagasim mo't na ita. Agtrabaho ka lang arudin iti rabi, eh. Agtrabaho ka pa iti aldaw. Awanan ti inanam, barok, ay nawaw. Tata Malyong. Paagas ka, barok. Maagasa nagpahinga ta, Tata Malyong. Ay kabuan, ah? Ay nawaw. Iso nga ron nagpaagas ka, tapno maagasan ka. Inton sumarunaw, no sana masango ni anaya. Siyak ti mangkuyog ken kang agsubli ti Doktor Monray. Kurt, anya ti Madam Agmalyong. Kumusta ni Monray? Maopera ka di wano anya. Ay nawaw. Operasyon ka no ti remedyo, panyang. Anya, saan ka di maala iti agas? Daktil ka nun ti bukol na, panyang, ay nawaw. Ay, Diyos ko. Kaasimot nga ron ni Monray no kasta.
Naarikap ko ti bukol iti tengged na panyang ay nawaw. No kikitaem, saan amadlaw. Ngam no arikapam, talaga adakkel ken natangkain panyang ay nawaw. Malyong, panagkunak. Agpa-second opinion tayo. Sige, tagpagada at tokin ni madam. Sapay ko ba? Napalubusan na. Awan ni Mami. Apay, anyat ibagam kan kwa na, Tata Malyong. Kwa, mamanjilay. Ay, mabalin asi kalaeng ti kasarita kay nawaw. Anyat ibagam. Kwa nga main, mamanjilay. Uray awanan ni Munri di ti mansyon. Ipakaamuklat tamat ti kasasaad na ay nawaw. Kasasaad na nga. Kwa nga main, mamanjilay. Da problema iti salon at ni Munray. Ket amangan nung maopera. Gapu iti natakwatan abukol iti karabukob na ay nawaw. Kat, anya ko maita. Amangan nung maopera, mamanjilay. Saan pa'y matkida sigurado ay nawaw. Anya ko maita no maopera. Ay natatamalyong, awanan ti pakibiyangan mi iti daydi a tao. Pinapanaw nga rudan ni Mami diti mansyon. Saan min akargo daydi a Monray? Ha? Iso ano makasaritam to ni Mami? Sigurado akas tan tumatlaang ti ibaganakan ka. Mamanjilay. No sadi no ti ayan na ita. No akin balay iti pagnanaudan na. Isudan ti akin kargo kan kuana. Anya? Nasaya at takas tati imbagam ka ni Malyong, Angeli. Pudnumat namin asaan yun akargo ni Monray, Mami. Taawanan iti poderyo. Saan ka di? Talagamat nga awanan ti pakibiyangan tayo iti dayjay amon Ray. Awanan ti obligasyon ko iti dayjay at tao. Wan Mami. Siyaklaangan ti pangibukbukan nyo iti atensyon nyo. Saan ka di? Wen Adamot lang kainagaw ko iti atensyon nyo. Angeli iha. Uray anyat mapaspasamak, si kalata ti kapatgan iti biyag ko. Taanak kakat nga rod. Jack Marik na daytan, Mami. Amok niro ko manan ti pagimimunam, iha. Angeli, sabali ti pamatag nga ipapaay ko kan niro ko. Sabali matkan ka. Siyempre, napatag ka kanyak, Angeli. Ngam, napatag mat ni Rocco itibiyag ko. Napatag kayo adwa kanyak, iha. Mami, Di ka kumaagbalin ama naging bubukod. No talaga matlaan napatagakan ka. Ipatag mo mat dagiti napatag itibiyag ko, iha. Iso aplis, agkin naawatan ta kuma. Yan. Agitakan, rabieng ay nawaw. Madlaw anaunag ti pampanunutem. Ado ti pampanunutek, Malyong. Kas kumaiti ang yapan ay nawaw. May sa ti kasasaad ni Monray. Masyanak kenkwana. Tawan man la ti pakibiyangan da Ma'am Ariela iti kasasaad na ita. Ay nawaw. Awan lat ambukon kadagiti amo tapan yang. Awan bibiyang dakin ni Monray. Ken ti may sapay apang panunutek. Ti may papan iti kaso dahi ti Sir Luis ito. Ay nawaw. Uwan nga raw. Apay nga yakas di panyang. Saan mo't gayam nga inas asikaso ni Madam Ariela ti may papaniti dayay. Ken imbaga na anang ito yang iti nga 10 milyon a reward mana eh. Iti makaibaga iti kinasya sino ti suspect. Awan mo't gayam ay nawaw. Malyong. Ulbot mo't dayay Madam Ariela. Awan mo't gayam ti into yang naasa nga 10 milyon a reward.
Awan ti sabali amang tulong ken ni Monre, no saan ada tayo. Tulungan tanto may papan iti kaso ti amana. Ngem unaan tayo pa iti maipapan iti salunat na, Malyong. Wen Panyang ay nawaw. Kasta daramidin tayo. Rukaw! Ay nawaw. Ay, napananday niya nga ason. Rimuar man nga tan. Rukaw! Bastos ka lang kaya? Ah! Ay nawaw. Ay, apayan ako na mabastusa. Katawan mo't madigar aramidag kan ka, Rukaw. Asino tayo ayabam? Ni Rukaw, day aso may nawaw. Malyong tinagan di asok. Loko ka. Numalyong tinagan na kin ka. Ruko mo't kanyak ay nawaw. Anya? Inusar mo tinagan ka, way tiawan ka is-iskan na. Di usarag mo't tinagan maway nawaw. Apay, si kalangay tagnagan iti Malyong. Kahit, abay, si kalaing ayamat tagnagan iti Rukaw, wala man ay nawaw. Anya? Ay, uway. Agpakadag man gayam. Takuyugak ni Monre amapan iti doktor ay nawaw. Awan ti rumwar. Day off ni Panyang ita. Isa di ka rumwar. Tado ti iparamid ko ka. Mabita Awan ka! ti rumwar no kunak. Awan! Di ka kadimakaw. Awan! Ay na! May ibusen ti pasinsyak ti dayjay Rukaw Panyang ay nawaw. Ala, bye-bye amon. Di mun tutupan, tawan matlaang ti laban mo, Malyong. Ay, saan ko akabutan dayjay Rukaw? Nga uray dakila tao. Ha! At dalaban ka nga uray kulapitak Panyang ay nawaw. Saan nakasta ti kayat ko asawan? Awan laban mo ko na. Tababaunan ka laang dito'y mansyon. Asawa ti amo taday jay. Iso akas mo tabutan Ay nawaw. Ijak ibilbilang nga amo dayjay Rukaw. Ni Madam Ariela laeng ti amok di tao. Ganday di Sir Luis itaw. Iso dalaeng Panyang. Ay nawaw. Mala, guston. Bayam, tasyak ti mangkuyog ka ni Monre, Malyong. Ha? Ay nawaw. Sigurado ka Panyang? Awan pa panat. Awan, nalipatam ka din a day off ko ita. Ha? Ay uwan. Kanayon ka matlagta abisay tunggal day off mo, Panyang. Kanayon niya dapagnam. No sa dino lati papapanam ay nawaw. Awan ti papanak ita, Malyong. Alaman nga rod Panyang. Agyaman na ka. Taadda ka akatulungak para itiw awir ka, way nawaw. Sabay ko ba? Ta saan ka amaum-uma amakitintinulong kanya? Gayam ka. Iso ano ka sa pulam ti tulong ko. Ibagamlaan. Nang runa no may papan ka ni Monre. Tadakkel ti asik iti dayjay nga ubeng. Agyaman na ka talaga, Panyang. Ay nawaw. Nakasing-singpot ka. Sige nga ron tagrubata ko. Awagam ni Monre Tadagasag iti balayaw. Uwain Panyang. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo ko maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Onre, ni paila nanapan niyang timangkuyog kan ka ha. Sumrakak pa iti trabaho ita. Sige, Anaya. Pasensya kan ha. Madisdisturbo kan, gapo kanyak. Saan mo panunutin dayta? Tiket di pa nagimbag mo ti panunutan, Onre. Uwan, Anaya. Sorry talaga, gapo iti pa nagilimad ko kada kayo. Ala, awan day jayan. Lipatan mo, okay? Okay, Anaya. Sige nga, Rod. Agrubot kan. Tadagasin na kanina na pa niyang numadamdama. Uwan, Anaya. Sabali mat a doktor to'y imayanta, nanapan niyang. Uwan Monre. Agpa-second opinion ta iti doktor. Kadno kasapulan pa iti third opinion. Aramiden tayo. Tapno makasigurado tayo barok. Nanapan niyang? Ano sanda taguray ta medyo ado ti pasyente ti doktor ita. Uwan, nanapan niyang.
Pasensya kayon ha. Imbes ani mamak ti kadwak nga agpa-check up. Saan? Ngamin? Amok matla adi na kayat ako yogan ni mama? Wano ni Manang Angeli? Ala, di mon panunutan ni mamam. Aging kat kabailan mi, adda kami lata dito asidadaan amang tulong kan kabarok. Agyamanak na napanyan. Malagip ko manan ni Papa Nana. No si bibiyag pa ni Papa. Sigurado nga iso timang kuy-kuyog kanya. Monre, Nataymat nga minan ni Papa. Pinatay da. Nga maging gaita. Saan pa ilaan mo no asino tinang patay kan ko ana. ala, di mo pa ila panunutan ti maipapan iti daytawan. Adda ka asi ti Diyos barok. Agkararag tayo, tapno tulungan na tayo. Iso ti mang isuro iti aramidan tayo monre. Ang naunaan tayo pa nga ikan importansya ti salunat mo itawan. Nanapan niyang mabutengak. Malasatak nga ta, dahito'y asakit ko. Wan, patyan tayo akasta barok. Agkararag tayo. Kasi tinakon-akon, dakkel ti kaasi ti Diyos. Dito'y kaday, tilugaryaw, Cleopatra. Uwan, bal? Ay na, nagadayo gayam dito'y lugaryaw ah. Naglugan tayo ti barkaw. Idi kwan, basmanan. Agyaman nak, ha? Impletyan nak. Awan anyaman na, Cleopatra. Basta sika. Uan nga. Agawid kan, baan? Anya! Pagawidan na adagusay. Ay? Di nakpala inyam amo ka na kitidadakkel mo. Eh? Di mo't kunan, ayam amuna. Ta ibagam anubo na. Ha? Alam, mapantan iji balayaw, Cleopatra. Itong bigatag nga agawid na. Ay, kwa? Mabait lang nga rod, ha? Ah. Inakbiit ag CR? Ala, ag tibagahek, ha? Nay. Apay ang masapol nga lahat tibag mo nga, Cleopatra. Uwan, Tada dito iti make-up ko? Na. Ag make-up ak ti jay CR? Nay. O sige, orayan nak, ha? Mabiing taklaang, bal? Na yan, nagbayag mo dyan na siya, Cleopatra. Ay, Oo na yan, ang mukatakaw na gururay dito. Awan mo tan. Ay, sapay yak mo makontak ti international phone number. Ay, nagloko na yayan. Linoko naksamanin na siya, Cleopatra. Nero ko. Hello, kanakan. Hello, ulitan. Ayan mo. Adak dito ilay. Apay, nalpas mo na yung trabaho mo di bantay. Kanakan. Imayak na naghalo-halo. Tag palamisak mambat. May ka kumay tuludan ni Dabas Tunggay. Ha? Ay, ado pa siya basto? Rukaw. Urain tun maminsanan. Sigurado ka? Wano saan? Ipauit mong tulagan. Tapno saan ka mabandok ng biyahe? Umayag tulangan, tap na makita mo tinatrabahwam. Ha? Sige. Sige, kanakan. Sikati makamaw. Uray saan pa'y nga ita. Taado pa'y siya basto. Sigurado ka, ha? Okay nga ron. Bye. Bye, kanakan. Asos. Delikado. Oh. Law-law anak sa maninda ya, Cleopatra. Oh. Wan bitin.
Ay, na yan. Naisanak ka di man ay, nayak lipatra. Nagpa-second kan third opinion iti Dr. Dapanyang ken Monray, anak kao. Agpada ka no ti findings dagiti dua a doktor anapananday, nawaw. Kastamat nga rod ti imbaga ni Monray kanyak tatang. Ay, nawaw. Makapadanag mati kasasaad ni Monray tatang. Ay, huwin nga rod. Ay, nawaw. Nagkararag tayo anak kao, ay nawaw. Kano bilang tamaopera ni Monray. Sigurado adakil agad ti kasapulan iti daytaw eh. Mairemedyo ti kwarta tatang. Ikat di panunutan tayo itakit ti panagimbag ni Monray. Wan mo ti di ay nawaw. Kasaritak taw ni Madam Ariela. Madam Ariela, ay nawaw. Amok asaan kayo abisi ita? Iso nga inasitkan kayo dito hardeng. No adda ibagam adagusan. Tamareng-reng tilapayag ko kan ka. Ay nawaw. Madam, maopera ni Monray. Anya kamatan, basta agsaw ka, Monray ti ibagbagam malyong. Awan lakot, Monray! Makauma! Madam, kaya't ko lang nga ipakaamok kada kayo. Nga adabo. Wen! Amok! Ha? Amokon ti may papan iti dayta. Ha? Amo yung gaya man madam ay nawaw. Kat, anya nga yung may baga. Huwag no maitulong yaw madam. Awanen iti poder ko dayjay amon re. Ngam apay nga obligaan nakpay laeng. Apay, adda ijay balay mo dayjay at tao. Uwan madam. Tawan mo't sa bali apapanan. Huwag no pagkamangan na ay nawaw. Kaasi Nagpakalaing ka anang tulong kan kuwana. Di lubos-lubos mon malyong. Ha? Ay nawaw. Ipaay mo amin akasapulan na. Takon di saya at kakot nga ron anang tulong kan kuwana. Apay ngay akasta kayo madam ay nawaw. No kagura yun ni Monray. Itadyo ko malatamot ati pagrebengan na kada kayaw madam. Nga uray awanan day di Sir Louis itaw. Apay manan nga uray natay kat iramraman mo iti saritaan, lakay malyong. Kasta talaga madam ay nawaw. Sana gaputan na tayo day di Sir Louis ito. Akit lipatin tayo. Poston, malyong. Awan ti maitad ko alimos ko iti dayjay amon re. Naawatam. Kasano nga tada ituhin pa niya ngay nawaw. Talaga saan akayat ni Madam at tulungan ni Monray. Nalabos at talaga ti aramid da. Ang amala, pagtitinulungan tayo dayta, malyong. Ay, awan mo ti instant adakil a kwarta tayo ay nawaw. Iso nga oray iti pampubliko nga ospitalan ti pangipanan tayo kin ni Monray ay nawaw. Malyong, adda amok apagutangan iti kwarta. Ha? Ay nawaw, agpwesto pa niyan. Isigay, oray sa tumutang. Basta garanturan na ka ay nawaw. Siyaklatan ti umutang, nagan kom. Ay nawaw, ay na. Kaya't ko kumaaya brasya, tinalausapan nagyaman ko ken ka. Ay nawaw. Mabainak man no mabrasya. Panyang, ay Ay nawaw. na, basit na abanag dayta, malyong. Ha? Ay, agyaman na ka talaga, panyang, ay nawaw. Manmanunti kayo makaskin ka. Managtulong ka agayam. Ay na, naragsakak. Tamin ang napatag itibiyag ka. Napatagmatkan ka, panyang, ay nawaw. Talaga akasta, malyong. Asino pa'y kumatag ti tinulong no saan ada tayo? Iso adimon pa kadanagan ti maaramat a kwarta ha? Mairemedyo dayta. Tinapatag.
agimbag ni Monrey. Anaya, madanagan gapo iti umadanin apan nakaopera. Monrey, relax ko malaang, please. Think positive, okay? Naayat unay ni Apo Diyos, Monrey. Patyak adi nakabaybayan. Ado kami amang ikarkararagkan ka. Thank you, Anaya. Agtalag tayo kadagiti doktor mo. Kang runaan ti Diyos ana marswa. Taiso ti kabilgan a doktor amang paimbagkan ka. Uwan, Anaya. Kanayo nakmatkit di nga karkaranag. Ngam na daduma. Jak maliklikan ti agdanag. Kabailam day ta, Monrey. Monrey. Basta daak laang dito'y amang ipatpatagkan ka. Inarakop na, Anaya. Juan, takayat ko nga iparit na. No kasano ti kinapatag mo itibiyag ko. Iso nga agpaimbag ka, ha? Jak lakit di ka ba ilan no mapukaw ka itibiyag ko. Iso please. Agkararag ka, ha? Patib karam ko mati pa kinakam mo, Monrey. Uwan, Anaya. Promise. Ngamin. At ka apangal alaak iti pigsak. I love you, Anaya. I love you more, Monrey. Sikati inspirasyon ko, Anaya. Iso ano bilang anyaman ti mapasamak kanyak. Laglagi bam. Adakan tulat ta dito'y puso kan panunot ko. Ay ayatan ka unay, Anaya. Monrey, agpaimbag ka. Agpapigsa ka. Saan ka baybayan? At daak lang dito'y amang bayabaykan ka. I love you. Ala, sumrekan Monrey Barok. Ay nawaw. Agyaman nak, Tata Malyong. Adda ka di da, Mama? Saan dak nga tangaong tanda, Mama, iti iyo may ko dito yung mansyon, Tata Malyong? Apay ko mga ong tanda ka, Barok. At damot karbangam dito'y ay nawaw. Saan aga po, ta pinagtalaw da kan agad. Awan mo't karbangamon, yung madak dito'y mansyon. Malalala, kumay ka. Kuyugin ka itayan ni Mamam. Nagkuna apastrakam daytoy atao dito'y mansyon, Malyong. Mama, Ay nawaw. Eh, pasensya kayon, madam. Awan mo't siguro ti dakis na Tabo malay mo't nga ron ni Monrey, madam. Ay nawaw. No kwarta ti kasapulam. Awan ti maitad ko, Monrey. adalaan kayat ko nga ibaga kada kayo, Mama. Ken, kailiw kayo na makita. Uwan, madam. Ay nawaw. Normal iti may nga anak. Akaskin ni Monrey ti makarik na iti iliw iti inana. Iso nga apay adiyo pagbigyan, madam. Malyong, pumanaw ka man dito'y. Di ka makibibiyang iti saritaan. Ala, mapankan iti ayan ti trabaho. Sige, madam. Ay nawaw. Monrey ba raw? At daag lang di ta kusina no kasapulan na ka. Ay nawaw. Mama, umay ko lang kung maibaga nga. Nga, Oh, ituloy mo ate agsao. Anyat sangitam ngay. awanan day di papa amang iparparik na iti pamatag kanya. Iso ada kayo tinapanunot kong asit gan. Kasapulak ti panarabayo kanya. Nangruna ita, takas to'y ti sitwasyon ti salunat ko. Uray na uyong kayo kanyak. Patpatkan kayo lata, Mama.
Inakayulat ta, mama. Dakayulat ta ti the best mother kanyak. Isungag pagpakaasyak, mama. No, anya man tinagkurkurangak. Uno, nagbasbasulak kada kayo, mama. Pakawanan dak ko, ma. Kitawag ko mati. Ti uray pasitla ang apamatag. Nga ipaayo kanya. Uray pasitla ang mama. Isupay amay nayo nga mangtad. Pigsay ti pakinagam ko. Kabailan tanana pa niyang tatama na yung timang ipa ay iti pamatag kanya. Uray saan ko idakap kabagyan, mama. Takayo lakit din. Amis mo ka, inak. Ti saan amak ya ipa ay iti taita, mama. Oh, di isu dati pagbalinam nga inakan amam, Monrey. No asino tim makaipaay iti sapsapudam. Isu dati ibilang mo nga ama kan inam. Naawatam. Mama. Pimanaw kan dito'y mansyon. Kat iti dayta nga ipapanaw mo. Isumat kan ti panakapukaw ti obligasyon ko kan ka, Monrey. Saan mo ta kwarta? Ano anyaman dita? Anayin materyalan apa nagtikit-kit dawag kada kayo, mama. No di ka ti. Ti pamatag yo. Kas may isang nga ina. Akas iti pamatag nga impay day ti papakanyak. Uray pasitla ang mama. Uray ita kumalaang. Di ka ka di makauawat, Monrey. Diyak to pa'y maipaay tinain materyalan abanagkan ka. Day tantulakot pamatagan. Pumanaw kan. Kat pangaasim. Tadi kan agsubsobli ditoy. Tamangan no diyak makapagtapal. Kat pagbabawyam ti maaramid ko kan ka. Panaw! Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sige, tatamalyong. Nanapan niyang. Patuloy ako. Ala! Papanawan yun dayta at tao! Malyong! Panyang! Di yun paspas dragon dito'y mansyon! Ala. Rumuarkan mo re. Tabagan no. Agkwirong mananjay inam. Wan, tatamalyong. Malam, itulod ko ni mo na itiruan. Agawa ang nairikap tiga ito. Uwan pa niya ngay nawaw. Sige. Umaikan mo rin, Barok. Darasam. Wan nanapan niyang. Agpakalaing at talaga dayjay apanyang. Di pa'y nagpakada arimwar. Napanan namanen, Malyong. Ay nawaw. Kwa. Napanagdalos iti sangot ti mansyon, madam. Inton maminsan, Malyong. Sana tila paspas trakam dito mansyon, ha? Madam. Sakbay nga agpastrak ka itinuasin no laditan. Ipakadampay nga umuna kanya. Naawatam? Naawatam ko na? Ay nawaw. When madam naawata. Agpakalaing kayo at at tao. Ay nawaw.
paritan na. Ultimo ni Monre nga umadak dito mansyon. Kapay, anya unay nga tayo ti basol ni Monre kan kuana. Tapi akas la allergic ti mata na itaw aware ka. Sa bala talaga ti panagpuspuso dahi ta Madam Ariela ay nawaw. Agom, Cameron ay nawaw. Siguro saan analabasit ti kulor ti puso dahi ta Madam Ariela. Nangisit siguro ay nawaw. Natuno siguro ti puso na. Iso akas na tugali na. Nakadumatan ti inorder yung amakan, nanapanyang. Wen tapno mabsog ta adwa, Monre. Ala, doa talaang amang ibus ka da ditoy, nanapanyang. Wen ipapas mon ti mangan iti agkakaimas at taraon. Sakbay ang maopera ka. Mayat ti taraon di ti a restaurant. Tapasig nga organic ti taraon da ditoy. Ay, amom nanapanyang. Restaurant mat ni papak da ito'y idi. Buwan nanapanyang. Ubingak pa'y idi Kanayon nak na ikuyog idi ditoy. Adda idi opisina na ditoy apag turturugak no makaturturugak. Kasta aya, Monre. Uwan, nanapanyang. Nam idi kwan. Saan kami mutin ngayong imay ditoy? Takunan ni Papa? Inlakunan? Kat addan akin kuko asa bali? Kasta gayam. Dala, maganta nga rin din, Barok. Uwan, nanapanyang. Ay ngam. Apay ngay akit kitaan datamat dagiti waiters ditoy. Buy-buyaan datamat ditoy lamisaan nga ayan ta. Ako, bye-bye am ida. Makayawan da siguro iti kinataer mo iso akit kitaan da ka. Oray mat si ka, nanapanyang. Napintas ka mat. Nga oray bakit kan? Saan mo? Saan man, nanapanyang? Kasta ti kayat ko, Barok. Umisem ka. Diyak kayat ang makita analiday ka. Wan? Nagsangitak namin itay. Tadinak pinagan ano ni Mama. Ala, di mo panunutan ni Mamam. Tapno saan ka nga gladi nga ito, ay? Basta adda kami laang dito. Siyak, kan ni Tatam Amalyong. Da kami ti mangipatpatagkan ka. Kani Anaya nana. Ay, uwang gayam. Ni Anaya. Sige. Mangantan, wan. Anya nga tayo tinapinta sa pagkwartaan ita. Makaboring kagigyan iti mansyon. Papansin mo tayo tao. Angel, kas laborido ka. Ang may sa ka nakatugaw dito terasa. Ada parikot? Awan, Kwarta ka dito parikot? Kasapulam ti kwarta niya. Ibagam, taikan ka. agulay magkaman mang roko. Takwartamot lang ni mami ti pagkarkarit mo. Tapno ibagakkan ka. Dakdakkal ti karbengak iti kinabak nang ni mami. Tasyak ti anak na. Tsak ugali ti agalman iti saan ko ako kuha, Angel. Agtal na ka. Sungani iti ugalim dagita nga ibagbagam. Saan man, Angel. Dakkel di panagram ko iti kinabaknang ni mamam. Inayat ko iti amin na pusok ni mamam. Isa di na kumamot pagpanunutan iti dakas. No napatag ti inam kanya. Napatag kamot kanyak, Angel. Ipatpatag kayo adwa ken ni mamam. Ay, agulay magkamang roko. No kinabailam nga inyalis ti alipuspos ni mami. Saan kanya? Anyaya ti kayat mong aramidag, Angel. Tapno mapanagnaga ka nadalos ti intensyon ko kan ni mamam. Kayat ko nga rudan nga ikasar. Ngam, di na pa'y kayat ti pa ikasar kanya. Iso da ita, ti paglatlating ita. Ta saan samot ang napudno kanyak ni mama. Sige. Ne, papanamon nga Angel. Angel, iha. Ikan kayo ti kwarta.
Angeli! Paano ti ka sa pulo Puro kaya? ka talaga ti darak iti day tamang roko. Tiyan mo na siguro. Mapamati na kadagiti bagbakana. Ha! Pulos mat ah. Ti kunana, maartistaan na. Never! No kasta? Kuyogan nak, anaya? Wan mo na rin, nag-file akong iti leave ko. Siyak ti mangkuyog kan ka amapan iti ospital. Kas iti kanayon ko nga ibagakan ka. Agrelax ka lang, ha? Wen, anaya? Kanayo nak nga agkararag? Wan, kasta ti rumbang mo na rin. Kabaulam day ta. Wen? Kabaalak, anaya? Amok atulungan nak ni Lord? Wan apaman amal pas ti operasyon mo. Mabalin mo tumanan ti agtrabaho no kayat mo. Taamok akailiw mo ti agtrabaho. Saan ka di? Wen nga, Rod. Kailiw kung ti agkanta. Makakankanta akon, anaya? Ipapas mo to ti agkanta apaman ama kapaimbag ka. Wen, anaya? Ado ti arapaap ko iti biyag. Iso ang masapol nga agpaimbagak. Wan kasta ti kayat ko amangag kan ka, Monre. Aywan gayam. Mabait lang Tairwar ko ti ornong ko. Indulin ko dito yung kabinet kat. Adto yun. Inornong ko ti sweldo ka nagkankanta. Tikita kiti panaglako kiti balot. Kanti tangdan ko ang nagdispatcher. Alaan da ito'y. Tainayon tayo iti gastusak ama opera. Idulin mo dayta. Tausaram to apaman nga agimbag ka. Da kaming ti makaamo iti magastos. Kuna ni tatang, makitinulong ka no ni nana pa niyang iti magastos, Monre. Mababain ako na talaga. Da kayo asaan ko akab kabagyan timang tultulong kanyak. Nakasingsingpat kayo amin kanyak. Napatag ka ngamin kada kami. Iso atol tulungan da ka, Monre. Kan siyempre, nasingpat ka ngamin. No nasingpat ti tao, ado timang tulong kan ko na. Anaya? Iso nga itultuloy mo dahi ta akin nasingpat mo, Wan. Kan patib karam ti pakinakam mo. Tapno malasatam dagiti panubok. Adumdumtang itibiyag mo ita, Monre. Wanya, nagango ka di amin na nalitag. Wan, rokaw. Okay nga ro. Aramidom di kasi ti sigod. Kalpasan na, itulod mo man na ni Jepatan. Dahil tangarong ti problema, kanakan. Ipadaw ti mailako aghintay. Ipaon mo man ni Malyam. Tapno at takat-katwa. Kabaalam day ta ulit ay. Makumikom ni Malyo. Ado ti trabaho na dito mansyon. Mapano ka nga ibuna. Aganos ka kadilatan. Sana balit at damot tangdan mo iti day ta ulit ay. Katwena na. Yapay nga. Kat kasi ti sigod ulit agbalik ko. Rabi iti panangibunag mo, ha? Tapno saan ka marigatan? Kasi ka ngamin, tanapudot ti darang ti init no italdaw. Ay, tumanudo mo dito ang kanakan. Uray aldawin na, di pa nagibunag ka. Rabi nga rod, ulitag. Ay, mapatangak mo nga ron, itirabi, kanakan. Anyag kabutang mo aya, ulitag balik ko. Awan ti alalya, mamatpati kan tumat iti dayta. Ay, sana ka mabutang tialaya, kanakan. Pagkalaang di mabutang itialaya. Duat ka makita na lalya. Akit tiliwag ka. Sa kunto ito no, tasidan. Ulitag. Dagi tayo silaw ti kabutang ka. Tandagi pagpakat iti silo na kay. Dungay masilwana. Ay manjak mo ta. Nung nasilwana, tadak pinartay. Di awanan ti kwapo, nuulitag ba? Dilay bagbagam. Aramatam ti plus light mo. Tapno makitam ti dalan. Ulitag. Kanya nga oras ang maopera ni Monray, anaya anak ko. Ibagan to ti doktor na numadamdam tatang. Ta-check up da pay amin a vital signs na. No okay aminan, mabalindan ton nga operaan. Ay nawawa.
Ang nervyosa ka, Anaya, anak ko. Anya kay ka di tatang. Ay, dakla kaya't niya padlawkin ni Monre itay. Ngam talagang agnerbiyosa kay nawaw. Isa pa ila ko ma, tabaligit operasyon na. Wan tatang, patyan tayo akas na. Anak ko, ay nawaw. Malyong, Anaya, Ay nawaw. Apay nga da ka pa niyang. Di mo tsak laing ti pinalubusan ni Madam Arimwar iji mansyon. naglibasak. Ha? Umay ko na ito ti kwarta maaramat para itipan nakaopera ni Monre. Kat kumustan, apay nga da kayo umat dito'y labi ti ospital. Pinanawan mi biit iti ayan na, ay nawaw. Tamapan kami kumait ti chapel to ospital. Tain kami agkararag. Ang napag-isumat nga da ka. Oh, sikat ti pangyawatak iti dayto a kwarta, balasang ko, ah? Nana, Ang panyang. Iso ka di daytan, ta inutang mo, ay nawaw. Wan, ala amon balasang ko. Sikan ti mangigam iti dayto, ah? sige. Nana Panyang, agyaman na. Mala. Agawid ka nga rudan, panyang. Tamangan mo sa pulin na ka ni Madam Mariela. Idandanagan ka, panyang. Tamangan numaungtan ka, ay nawaw. Isumurotak ka na kayo. Mapantayon iti chapel dito ospital. Agdadanggay tayo amapan agkararag. Payagan ti anak ko anak isarita iti doktor ni Monre. Ay, nawaw. Ay, makapadanaga talaga. Ay, Diyos ko. Aglamiis pa yan dagiti dakulap ka. Gapo iti nervyos ka, ay nawaw. Ha? Ay nawaw. Aday tagdanak ka. Ay, Anaya, anak ko. Kumusta? Anya ti ko na ti doktor. Anya nga oras ko operaenda ni Monray. Ay nawaw. Tatang, Ay nawaw. Kapag agsangit ka ngay anak ko. Anya't sangitam ngay. Ay nawaw. sakbay ang maopera ni Monre. Ado dagit imbaga ti doktor kanya. Anya't imbaga na. Ay nawaw. Imbaga na ti mabalin nga ibunga ti operasyon ni Monre. Tatang, Anya't taaya anak ko. Ay nawaw. saan man ket di asigurado. Ngam adda posibilidad na masagit ti vocal cord na. Taasidag ti bukol na iti ayan ti vocal cord na. Anya. Ay nawaw. Ang mga nagpukaw ti boses na. Anya. Ay nawaw. Agpukaw. Saan niya agsublipay kasta ka di anak ko. Ang nanayo na niya awan boses na anaya. Ay nawaw. Saan na masigurado ti doktor na tatang? Dado ka nung tinagbalin na pasyente da kasta ti kaso na. Nagpukaw iti sumagmamano alawas kalpasan ti operasyon da. Ngam nagsublimot lang kano. Adamat ka na dagitay kaso apulos asaanan ang nagsubli ti boses da. Anya. Ay nawaw. Kasano nga yun taw awir ko. No awan ton ti boses na anaya. Isang agkararag tayo tatang. Sapay na kumatabaligi ti operasyon ang maiwayat kini Monday. Kat inawat tayo. Kasapay na kumata saan ang maapektaran ti boses na. Ay nawaw. Kasano nga yan no mapasamak ti kasta anak ko. Kasanon nga iti talinto nang agkanta no bilang lang. Ay nawaw. Basta agkararag tayo. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Intun bigaten ang maopera ni Monre. Panyangay nawaw. Wan nga rod. Oh, sapay la kuma.
Tabalig iti operasyon ang maiwayat para kadkuan amalyong. Uwan nga raw ay nawaw. Ay, siguro, no di na inlimod na dya sakit na ay nawaw. Naala pa iti agas. Wen nga rod Ay, huwag gayam. Imbaka amom ka din kan ni Madam Ariela. Uwan panyang. Awan pakibiyangan na ay nawaw. Kaslero rumon na pa iti diya. Nagpakalaing tumad niyang kanta-kanta, anyangay ita. Kung nakitin. Imbis ko maamaas yan. Saan, Mike? Hindi na pa'y damagan, no adaramatin na maopera. Talagang awan bibiyang na, ay nawaw. Ala, baybay amon. Saan abale? Adda tayo amang ipaay iti kasapulan na. Aginggat kabailan tayo. Tulungan tayo, takaasim maed. Huwan pa niya ay nawaw. Naimbag din at daga katulungan may kindi anaya. Ay, gayam. Sanungay ti panagbayad tayo iti inutang mo a kwarta. Manungay ti bayadan mi kan ka. Kasano ti panagbayad mi ay nawaw. Linawas ka day. Binulan wino anya. Saan pa'y laday tati panunutan tayo? At Ti pa'y la maipapankan ni Monre ti unaan tang asikasuan malyong. sige nga ro dapat niya nga ay nawaw. Dayjay tumot amam Angela. Intaray na ti ornong ni Monray. Singirak sa Ay saan riribok tumanan ti mapasamak no aramidam ti kasta. Mami, maopera ka no gayam ni Monray? Wen ka no nga rod. Kat, diyo ka di ikan iti aramatan na kwarta? Iti anya aga po. Kasi ti kanayon ko nga ibaga. Awanan ti obligasyon ko kan kuha na. Panagkunak, Mami. Nasaysaya at no ikanyo matlagta iti kwarta. Uray pang nayon na laang iti aramatan na iti pan nakaopera na. Anya ti amuyo. Amang ano dinan malasatan dayjay kat ipannan. Amang ano makonsensya kay to. Amo ka masadot kayo arumwar. Iso asyak latan ti mangipan iti kwarta iti ayan na nga ospital, Mami. Umdas mat siguro ti 20,000. Siya kun ti mangipan. Iti anya aga po. Awan to apulos ti pakakonsensyaak. Nga uray mapo kawenday jay at tao dito'y lubong. Bibiyang ko kumakan kuha na ngay. Makapasurong matikas to eh. Talaga ka di adjakon kabailan ayalis ti alipuspus ni Mami. Pwede ka matagtagari, Ariela. Malagip ko lang amin ti kabsat ko. Rumwarak no bigat. Tainak manensok nalan ti panak. Saan na masapol, Ariela? Di mo panunutan ni Samuel. Tasigurado pinatay danday jay. Anya. Roko, di ka kumamot agsaw iti kasta. Si bibiyag pa'y ti kapsat ko. Natay nga ro danday jay. Iso mabaling ka di. Lipatan mo ti may papangun ko na. Roko. Pilpilitak apunasan ti dakas nga atap ko kan ka. Maipapankan ni Samuel. Anggam iti kasta nga ibagbagam. Lading hitak. Ngamjak malapdan ti agatap. Nga adda pa kainaigam iti panagpukaw. Wen! Aklunin ko, Ariela. Siyak tinangipadispat sa kini Samuel. Anya. Kunak tupay katroko. Apay anaaramid mo ti kasyay. Huray kasano ti kinadakas Jacob sat ko. Awan karbangam iti kasjay nga inaramid mo. Nalipatam ka din nakabsat ko na jay Ayop ka roko! Tinumpalag! Umay ka man! Di mo mas ang kitakyag.
Para matla ka dati inaramid ko, Ariela. Namin ano ka din nga bagakan ka dito, ha? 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 Masaksakit, anak. Anya ka, adi. Nataltalgad ti pakinagam ko na aramidak ti kasjay. Iso ala ding itok tinapasamag. Katno dayta ti pangisinam kanyag. Sige! Makamo ka! Adakan ka dayta. Ngam ipasigurado pa ka. Di ka to sardingan nariripokan, Ariela! Ita, prangkaan nag. Mapakawanak wano saan. Mapakawanak wano saan. Sumambat ka! Roko, anya ka, kadi. Di mo mas titakyag ko. Masaksakitan na. Sumbatan nak ngarot iti damdamag kang Ariela. Mapakawanak wano saan. Ha? Wan, mapakawan ka. Gaputay, ayatan ka, Roko. Kasta ti kayat ko manggagan kan Ariela. Amok matkat nga ayatan na kiti kasta unay. Saan ka di? Roko, pangaasim. Ibagam no sa dino ti ayan ti bangkay ni Samuel. No sa dino ti nakaitanuman na. Anya? Awanan ah. Rorog day jayan Ariela. Papaya sa pulang pala. Please, Roko. Ibagam ko man no sa dino ti pakasarakan iti bangkay na. Pangaasim. Ang pagpakaasiak. O sige. Padasa ka kontakan ti tawa tinang tanak. Amok no sa dino tinang ipaknyan na iti bangkay dahil di Samuel. Laro ka. Hello, kanakaan. Pagsarak ta ulit ang palingon. Jacket at ito lang ang cellphone di pagsaritahan ta. Ha? Malog kay tamad lang dita pantay. Tagsarak tayo ili. Parahin kay Jai. Yawag ko no madamdaman no sa dino ti pagkitaan ta. Bye. Bye, kanakaan. Ay, anya nga tati ibagaday di aro ka. Ay, uray ko matuig kanak manin iti kwarta. Ta inibos day di Cleopatra ti kwarta. Ay, minay sa anak manin day di babae. Agasam matipliti mi anapan iti lugar da ngay. Ay, nagdakal ti binayadak. Sapay yak manin makontak ti cellphone na. Ay, na yan. Masurunak na talaga iti day di Cleopatra. Heh, makita tulang day di babae. Talaga nga itaray ka. Ay, agrobata kiday. Ta sumalo ka ka. Di talatang na nagtikot siya agsarita, ulit agbalik. Napatagsakit diti bagama. Kanaan. Kaya't ko ladamagan kan ka, no sa dino tinang ipaknyam kani Sampa. Ha? Kaya daw nga min na Ariela dayta, ulit. Kwa. Ay, awanin na. Jak amaw. Rangkes di nang ibilangak iday iti bangkay. Nayanod siguro ni ti karayan, hindi nagtunaw. Ano? Ay, pangaasim ka di kanakan. Di mon pasapaw ti bangkay. Winururog na. Tamarigata na. Wen, di ka madanagan. Tiamok namin kat inkalim ti bangkay. Ay, saan, kanakan? Imbiling kaw iti nangato arangkay. Nayano din dayay iti karaya. Okay nga rod ulit. Ay, Agyaman akmanan. Talaga mapagtalkan ka nga ulit. Agyaman. Tagapukon ka. Nadaanak iti talo nati pakinagam. Gapo iti inaram. Ket gapo iti dayta. Ikan ka manan iti kwarta. Atoy. ay, ay, at yaman akmanan kanakan. Tingkyaw at talaga. At damot tao dito kalapaw ka.
nakataligaw. Na. Asino nga tatay ta? Ay. Hoy! Asino ka? Kumusta ka, Banliko? Ha? Samuel? Sika? Apay anakigtot ka. Ay, Samuel, sino ka diya talaga? Kinangdugot kin ka, inay. Sika tinangdukod kanya. Tidak magkalain! Tidak magkalain! Tidak magkalain! Tidak... Ha? Ay, ang kasama na. Tagayin na plahan kaya. Diyos kimo dayay. Ay, kasalam akong sinsya akmanan. Ay, ibagaksan kinirokot ang paisaw. Di ang paisaw saan ko pinatay ni Samuel. Ay, ibagaksan ang natuko. No ibaga, sigurado noong tanda, kat sublihin na tintin na kwarta. Wan pagbayad ko ah. Ay, suwasanan. Bay aman na ita konsi-konsi siya. At wala amin na ita. Basta, nalpasin ti operasyon anak ko. Saan pa'y tata? Madam apay lang. Ay nawaw. Ala, agkararag talata anak ko. Uray kun amalpas ti operasyon. Tata, madandana ka na. Ay nawaw. Ikaw na ang dandana anak ko. Tadakil ti kaasi ti apo. Ay nawaw. Ti may sapay apang panunutan. Kasano lang atan numapukawan ti boses ni Monre. Patyen tayo asaan ang apukaw anak ko. Ay nawaw. Kaasimat ni Monre, tata. Masya na kunay kan ko na. Kasano no awan tayo amang tultulong kan ko na. Anya lang atan ti pagbambanagan ti biyag na. Ay nawaw. Isu nga rood nga ikarkararag ko nga ikanak kumapay ti apo ita ti itong abiyag. Tapno mapayabay ko pa ni Monre. Ay nawaw. Ngam awanak ton. Awan tatanagak. Tamok adi mo baybayan ni Monre anak ko. Isu nga adamot pagsayaatan ti panaginayan ayat yaw kini Monre. Ay nawaw. Tatang, no apay matngamin ani Monre pa'y tinakapasamagan ti gasto. No apay matngamin. Ay nawaw. Husto nanak ko. Saan tayon adamagan day ta? Tanalawit. Pasatlaan ti panlubog itibiyag tayo daytoy kada Monre anak ko. Basta kararag talang ay nawaw. Anya di ko na yung ibagayo, mami. Anjali, Oh, ada ka di parikot, mami. Anjali, iha. Ni uncle mo, Samuel. Ha? Apay? Lading hitak nga ibaga. Ngam natayan ni uncle mo, Samuel. Anya? Nakamon niyo iti dayta, mami. Sino din ang patay kan kuana? Jak amo, iha. Jak amo. Basta kasta tinaidanon kanyak. Anya? Apay, mami. Adda ebidensyada amang ipanaknak anatayan ni Uncle Samuel. Ha? Ay nawaw. Palipatan ni Panyang ti cellphone na. Ay,
mga napatag nga awag dayta, ay nawaw. Sino nga tanga dayta nga umawawag? Tinasayat, song patak. Tay pagkakanalipatan ni Panyang ti cellphone na. Hello? Hello. Sino na ito'y? Apay nga dagan ka ti cellphone ni Panyang? Apay ang pinakipyangan ti cellphone ni Panyang? Ay nawaw. Katrabahwak ni Panyang dito'y mansyon. Nalipatan na to'y cellphone na. Iso asyak tinang sungbat iti daytoy. Ay nawaw. Sika? Sino ka kaday, ha? Ala, di mon pakipyangan ti cellphone ni Panyang. Idulin mo. Bye. Hello? Hello? Ay nawaw. Sino nga taday jay? Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.